écouter maintenant Ève de Lodèque. Ève, je dirais que ton œuvre célèbre un peu la plénitude de la vie, ou saisit la vie dans toute sa plénitude avec tous ses sens. Et en même temps, c'est une œuvre qui est très à l'écoute des vies antérieures, des résonances du passé dans le présent. C'est ce qui me frappe en te lisant. Donc on t'écoute dans un choix de texte que tu as fait. Merci. Pas tout de suite. Donc je vais d'abord vous lire un très court poème qui est en relation effectivement avec la fresque de Sophie, qui me paraissait évidente. Tant au soleil tes multiples visages, il effacera l'ombre qui les lie. Elle dit que le temps dépasse ses envies. Elle dit, marcher sur la pointe des jours dévoile le silence. Elle dit, les arbres souffrent la nuit, tant peur que le matin déserte. Elle dit que les coups d'archet entaillent son ventre contrebasse. Elle dit faire souche comme posséder la terre. Elle dit que naître, c'est mourir en dedans. Elle dit que le soleil lui pousse dans les yeux par sèche glaise. Elle dit aussi, le train fou emporte les éraillés à la morte raison. Elle dit, sombre, une botte orpheline, des bancs passantes sur le champ de bitume. Elle dit que le gratte-ciel rejette ses écailles, cheveux gluants de serpentine. Elle dit que dire fait souvent mal en haut du cœur. Je vais vous lire deux textes qui ne sont pas encore édités. Donc, avis aux éditeurs. C'est un recueil qui a été fait avec Sophie Brassard et avec ses tableaux. De tous ces flanchés, flanqués, blancs et cousus, des saillies pressenties au cœur du cœur et de mon immanence. De ces éclats de vivre à l'asphyxie des gouffres, de ces indépendances écartelées, de mes jeux, de mes nous, de mes autres, et de l'instant perçu, des émois transhumances, de tous ces petits riens aux traces éphémères, fugitive noueuse, je me suis engendrée. La trace balbutiée de ton aube se révèle, pas à pas, de retour en retour, de limon en granit. Chemins arômes, âpres remontées clandestines, bouche gourmande et mains tendues, à saisir les racines, à renouer le fil, rebrousse délivrance. Coule-toi enfin au ventre des arcanes nourriciers. Où étais-tu avant d'ici? De quel désir intimé avant que fendre les entrailles? Qui étais-tu avant d'être? Hasard d'une autre ronde, quelques grains d'alluvion. De quelle chère chimère et de quel abandon es-tu venu? Toi, mon souffle enfanté. Il a la voix pure des fêlures croisées au flanc des maraudes. Ces instants rauques empoignent ma nuit. Chante en uppercut. Sous tes doigts cognent les fils. L'âme s'accorde. L'oiseau retient ma vie. Une note éraillée.
Je vais vous lire maintenant deux poèmes qui sont issus de mon recueil Un siphon, qui est paru en 2000, je ne sais plus, en 2016. 2017, merci. Il y en a un qui suit, c'est bien. Et tu pognes, et tu cognes dans les couloirs du soir, dans les couloirs du noir, corbeau. Les jointures éclatées à la face du mur rougissent les étoiles, lambeaux. Et dans le poing blêmi, tu enserres à l'étouffe l'orage d'un amour. Tourne et tourne derviche dans le temps insensé. Englobe et me triture. Invente mon futur et les sources à jaillir. À l'envers du soleil, cherche 1000 secrets. Les doigts dans ma chaleur, fouille-moi, onctueuse, qu'émerge la genèse de ma chair inondée. À tant pétrir mes ombres, à pressentir la courbe de mes vies antérieures, avec ferveur, tu fais le tour de ma terre. Tu sens le bois, de ses veines turgides sourd le grand fleuve blanc. Les mains, brouillées d'écorce, je caresse le relief de ton temps. L'âpre mord mes lignes de vie, à goûter la chair du rêve brut. Tu sens le bois. Tes racines labourent tête à la marne bleue mes envies. Et là, sur ta rive, à l'escarpe, à l'écorche, éclot le jeu de Pâme. Excusez-moi, je déteste lécher mon doigt, mais j'ai une feuille récalcitrante. Colle ton oreille à la terre. L'entends-tu murmurer sous l'empreinte craquante? Confite dans son manteau gelé, elle compte les veillées rouges, au long temps des loups suturés. Elle couvre la permanence des jaillissements. De son ventre encore tiède naîtra l'autre soleil et les taupes nouvelles. Un dernier. Des pierres dénouées des églises jaillissent les âmes indociles, murmurent farandole. Elles recousent au fil blanc le temps des ombres. Elles n'en font qu'à leur fête sabbatique, s'ébattent à pieds nus, caressent les tombales du jardin dérangé. Le soleil est sucré. Un cingle au ventre lisse traverse l'âpre et friche, jusque dans les lambeaux des épitaphes. Les fleurs séchées pleurent la terre. La moire de l'hirondelle calque une croix aux veines de la dalle. Je vous remercie.